Алена, привет! Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит хас эрэ ахсын тахсар үтүө киэһэнэн биэриибитин аһаҕас эфиргэ саҕалыыбыт. Бу киэһэһигиниин болоппут биһиги ыытааччылар Нюргиана Васильева, Михаил Сергеев уонна Алена Антонова. Бүгүн биһиги сэргэх сэрдэ кэпсэтиитигэр кыттыыны ыла кэлиэхтэрэ биир күн регионнар иккэлэрнээҕи этно ырыа күрэҕин тэрийээччилэрэ итиэннэ биһиги ааттаах кыыс диэн саҥа клиби бүгүн киэһэ сүрэхтиэхпит. Онтон мин буоларын курдук саха киһитин сэргиир көрөөччүлэрбитигэр саха киһитин саҥа сонуннарын кэпсии туруоҕум диэн эрэннэрэбин. Онтон Михаила Аленаны билигин атаарыаххайыҥ, кинилэр ыалдьыттарын да кэпсэттиннэр, бэлэмнэнниннэр. Онтон мин студия ыгырахпын барабын бастакы ыалдьыттарбын көрсүҥ. Алексей Амбросьев режиссер, көрсүҥ продюсер, артыыс Степан Порядин уонна Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет студеннарын идэлээх союзтарын председателэ Александр Сысоев. Үтүө киэһэнэн! Үтүө киэһэнэй! Бүгүн оттон эһиги саҥа киинэҕэ туһунан биһиэхэ кэпсии сэргии кэллигит. Хаһан тахсары, туох туһунан буолары кимдин туох аттааҕый? Эн кэпсиин да? Эн кэпсиин да. Продюсер быһынан. Атын биһи киинэбит аата мин үрүҥ түүннэрим диэн. Бу олунньу аҕыс күнүгэр күн сирин көрөөрү турар. Бу Дьокуускай куоратара буолбакка республикабыт цифровой кинотеатрдаах улуустарыгар барытыгар. Онон төһө кыалларынан бу элбэх көрөөччүлэргэ көрдөрө сатыахпыт диэн эрэнэбин. Онтон кэпсэтиибитин саҕалыахпыт эрэннэр бу киинэ режиссера Алексей Амбросев буолар. Билсиһиннэриэхэйиҥ сибидде. Оонньуу ыытабыт. Оонньуубут киинэҕэ икки билет. Бу хаҥа киинэбитигэр икки киһиэхэ пригласительный билет Лена кинотеатр бүгүн биһиэхэ бу икки билети оонньоторго көҥүллээтэ. Махтал буоллун Лена кинотеатрга. Аны икки нэдиэлэннэн тахар киинэҕэ бу билети сүүйэн ылыаххытын иһин билигин тута. Онотон ыйытыкпытын эн биэрэҕин да мин ду? Этэн биэр. Ыытар киһи. Чэ мин биэриэм. Бу Инстаграм нөҥүө миэхэ аһаҕас эфиргэ көрөр пабликкытыгар холбонуҥ, оннотон диреккэ буолбакка бу бэйэтигэр аһаҕас эфиргэ эппиэккитин ыытыҥ. Ыйытыкпыт маннык. Мин Үрүҥ түүннэрим хартыына режиссера Алексей Амбросьев хаһыс киинэтэ буолары уонна киинэлэрин ааттарын суруйуҥ диэн. Өссө биирдэ хатылыыбын. Мин Үрүҥ түүннэрим хартыына режиссера Алексей Амбросьев хаһыс киинэтэ уонна киинэлэрин ааттарын ааттаан диэн биһиги Уустук оҕус вопрос была. Мин это биһэбин да раз. Хапчан киинэбит идеята хаһан төрөөбүтэй? Ким саҕалаабытай устабыт диэн? Александр. Бу биһиги детсад айар бөлөҕүн кытта уонна Саха фильм тэрилтэ директорын кытта Дмитрий Шадринны холбоһоммут бу кэпсэтэммит биһиги аһагаспытынан бу киинэ уһуллан таҕыста. Бу Алексей Амбросьев биһиэхэ режиссер буолбутан үрдээх диэн үөрдүбүт. Кини киинэлэрэ нар араас буоллар, но биһи киинэбит билигин ол ыччакка эрэ буолбакка араас кэмҥэ студионну сылдьыбыт дьоҥҥо барыларыгар аналлаах диэн этиэхпин баҕарабын. Манна холобур күлүүлээх да түгэннэр бааллар, манна философскай толкуйдатар да санаалар бааллар. Вот ол иһин биһиги бэйэбит бу профсоюзпут аатыттан сакаас оҥордубут. Профсоюзпут атаҕы уһунустааһын туолла быйыл үрдээх киэҥ историялаах тэрилтэ буолар. Ону биһиги студеннары көрдөрөрүбүт. Бу билиҥҥи студент тугунан олорорүй диэн хаастаах аҕа дьоннорбут тэҥнээн да көрүөхтэрин сөп бэйэлэрин олохторун кытта. Ол иһин үрдээх интэриэһинэй киинэ буолбут диэммит бэйэбит астынан турабыт. Алексей, оттон бу киинэбит сценарийын идеята ким суруйда сценарийын? Сценарийын бэйэм суруйбутум. Бу эппиттерин курдук ППОС, онно буоллаҕына бу детсад, сахафильм буоланнар идеяларын киирэн миэхэ этэллэр бу. Бу киинэ устуохха диэн. Ону туора мыннык кыра сюжеттаах этилэр. Бу примерно мыннык устабыт да дииллэр ба. Онтон буллаана мин токуйдуом диэтим. Онтон дьэ токуйдаан-токуйдаан бараммын буллаана туох дии санаатым. Били этэргэ да бэйэм ис испэр буллаҕына туох миэхэ мыннык таарымтыы буолуохтаах бу остуоруйа эмиэ. Ол иһин буллаана мин туох дии санаабытым. Бу дьиҥэр студеннар, студенны сылдьаҥҥын, оскуолаҕа да сылдьаҥҥын, эдэр эрдэххинэ уопсайынан били эн тапталыҥ ыраас буолар. Хайдары мыннык көтөҕүүлээх паайа дьиннээхтии таптыыгын бу. Үрө көтө сылдьаҕын Олох маҥнайгы таптал иин диэн. Ол иһин былааны мин ол туһунан маҥнайгы таптал бу аан бастаан били кыыһы көрөн бараҥын хайдах ол бэһэкэй били тугу бары гына на край света диэки курдук. Мин ол ощущениены тиэрдээрибин ол сөпсүһэн туран сценарий бу хуруйан режиссердаатам. Олус киинте уйдатар кине болара булу ди. Таптал диэн хаама күүстээх туох буллаҕа Биллэр. Биһиги биһиги рабочий вариантын заказчиктар быһыытынан көрбүппүт кэн баран даже маннык бүтэ илигинэ оҕолорбут олороннор харахтарын уута барта хаккыры олорбута. Ол иһин механавар хүддээх дириҥ ис хоһоонноох киинэ буолла. Киинэ трейлерин көрөн аһарыккайын гана бу көрөөччүлэрбит эмиэ интириэһиргээбиттэрэ буолла баһалыста. Так, стык ставьте. С началом съемочного процесса художественного фильма под названием, под рабочим названием «Моя чокнутая сестренка». нас есть такой небольшой ритуал. Традиция. Традиция, которая идет со времен, со времен э, начала так, так такового кино, кинопроизводства. Ана жамата хэрэн оло. Да, вода. Тера. Да, по, по кусочку возьмите. Мин аатым буллаҕына Федоров Мичил диэн устудьуоммун СУФУга үөрэнэбин. Бэйэм туспунан буолбакка эрэ биир күн сирдигэр хаамый чугас доҕорум туһунан Настя Семенова туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Диигин. Көрбөккүн дайна ньыа бодохта. Бэйэҥкинэн тротуар буттубуду. Ото болтун дайын көрүхтаах буллайн дии. Эн биһикки доҕордуу буолуохха. Маннык гына илиигин. Бу аатан биһикки доҕордуу буоллубут. Онно доҕор доҕору итэҕэйэр. Оннук батта? Оннук аа. Тетя моя, кыргыттар тугу сөбүлүүллэрий? Таптал таарымтата таарыйда да тустааххын тута булларыа. Уже көрсөн биспит буоллахпына оччо оччо хайыыный? Тугу гыныаххын ото тапталы туһугар туруулаһыан баллаа дии. Ханталлын? Хата хатталлын диэн бэйэм киинэ. Хата маннык дьоҥ усуоҥа бача бахачлаах буолуой. Мин хоҕотохпун, онон мин көҥүлбүн. Харбаннаабаккаан ороон да таҕыста. Киниэхэ уустук операция оҥоһуллуохтаах. Түргэн оҥостук ити этиллибит сууманы булуоххутун наада. Кыаллыбатаҕына операцияда көмөлөһүөҕэ. Харахтарбын симмэбин, утары турар курдуккун. Көрбөккүт да, ити уол, ити бастакы таптала. Ол туһугар үлэлиһи ити кини. Эйиэхэ эппэтэхпин, Үөрэхпин хайдах гынабыный? ырым Мин онно ийэҕэ биирэр этэбин. Дьоллоох дьоҥҥо таптал тосхойор. Мичил. Аҕа. Миэхэ кыра да бириэмэ наада этэ. Эйигин таптыырга Настя. Антон миэхэ Наһаа үчүгэй сыһан тура кыраны суруйбуттар эбитти. Олус киһини уйдутар. Аты ырыалары үрдээх үчүгэй трейлерге көрөн бараннар олар ыйталлар аҕай кимнээх ылыылларын диэн ити Катя Черкашина диэн студентка кысыллар эмиэ СУФУга үөрэнэр. Уопсайынан бу ырыа ырыа өттүн барытын туох ыллыбыта. Бу билиҥҥи студеннарга биллэр ырыаһыттар Инвент, Иин Вася Кузьмин, Моисей Кобяков Индия курдук бу чугас ырыаһыттары талан олор ырыаларыттан ыллыбыт. Һэ? Онтон киинэ туһунан этиэхпин баарым ити роликка көбүккэ курдук Моя чокнутая сестренка диэн. Ити иккис аата, онтон олох бастакы аата Халява ловись диэн этэ. Онтон токудаан көрбүт сылдьыбыта сылдьыбыта ону иһин бир бассыбаттар эбит хагаларга хайда эрэ халява ловись диэн наһаа чугаһа уоҕа эбит уонна туох чокнутая диэн эмиэ киэҕэдэ мин иирээки балтым диэбэт була. Онтон бүтэһигэр бу токуйдаан бараммытча мин үрүҥ түүннэрим диэн. Тоҕо этэгин бу үрүҥ түүн диэн хаҕа хэриэрэ бар. Тонна Питергэ баар дииллэр даҕаны биһиэнэ хаама чаҕылхайдык көстөр. Уонна хас биирдии киһиэхэ мин санаабар сайын аайы олох умнуллубат бэйэтэ туспа үрүҥ түүннэр ааһар буолуохтаахтар. Ото мин Питергэ студияны сылдьаммын эмиэ үрүҥ түүннэрин ыртык үрүҥ түүннэргэ сылдьар күрэйдиир этибит гынан баран саха эрин үрүҥ түүннэрин туохха да биэрбэппин диэн. Тол иһин ити. Мин үрүҥ түүннэрим диэн олунньу аҕыс күнүттэн киинэ бары театрдарыгар. Көстөр да барыта. Алешаттан бу эн бастыҥ киинэн буолбатах араас жанрдаах киинэлэр устан көрө тураҕын ол гыммата бу детсад бэлэҕиттэн 15 күн диэн эмиэ киинэни уста турардааххын дии. Һэ бити эһиэхэ кылгас тэпчэтии биэрдибит. Һэ ол киинэни устаргар атын этэ дуу, ол ити киинэлэр туохтаннара майгыннаһаллар дуу? Туга атын бу, конечно, били туга анно буллааны эдэр артыыстар олох оҕолор буоллаа дии. Ону саха КВНнары бигэ устубуппут. Саха КВНнары кытта кырытык атын гынан баран буллааны син биир мен буллаҕына бэйэм тус бэйэм буллаҕына 15 күнү олох ынырык сөбүлүүбүн. Тоҕо диэн буоллаҕына мин итингэ оҕо саас туһунан, оҕо саас били чаҕылхай кэмнэрин туһунан хаамай били киһи үөрэ-көтө сылдьар кэмин били өйдөтүннэ. Лааҕыр, билсиһии. Кэлии барыы диэ. Хэпатын Александр бу былаана эһиги бастакы үлэҕит буолар бутта бу детсад бэлэҕи утан саха фильмы үлэлиир. Осанта киинэ улуу тиһэхэ аан бастаан була бу эн үлэҥ үлэ үлэҥ балаһатын кэмигэр буллаҕа дии хайдаҕа эбити киинэҕэ үлэлиир. Устудьоннор төһө көхтөөхтүк сөбүлэстилэрий? Биһиэхэ бу главный туохтан оруолу оонньообуттар эмиэ студеннар буоллар, холобур биһи бэйэбит же активистарбыт, ол иһин үрдээх кинилэргэ эмиэ интэриэһинэй этэ. Холобур, хаҥа хаҕылыыр дьон диэтэхэ маннык хоро-хоро артыыстардааҕар мин көрдөхпүнэ олоҕо үчүгэйдик оонньоотулар. Отон артистам аха гынан баран үрдээх үчүгэйдик оонньообуттарын диэн отмечайдаатым. Вообще хас биирдии киһи маннык хас биирдии организация историялаах буолуохтаах диэн курдугун. Ол иһин холобур биһиги бу киинэттэн ураты быйыл эмиэ кинигэ халыҥ твердый переплеттаах эмиэ кинигэ таһаартардыбыт. Ол иһин бу кинигэ 1934 сыллаахтан ханнык профсоюзтар үлэлээбиттэн кимнээх история киирбиттэрин барытын бу кинигэҕэ киллэрдибит. Онтон билиҥҥи оҕолору бу киинэҕэ киллэртэрдибит. Вот мен санаабар ити хаамай сөптөөх үлэ диэхэнибит. Уонна бу быйыл 2018 сыллаахха профсоюзка биһиэхэ год общежитий диэн биллэрдибит. Уопсайдарга олорор оҕолорбутун олорго өссө күүскэ көмөлөһөр гына. Вот именно бу киинэбит эмиэ бу сылга туохтаах сибээс сылы кытта сибээстээҕэ үрдээх үчүгэй именно уопсайга диэн уһултубут. Ото уонна 2016 сылга маҥнайгы хаҕалыы киинэ буолар диэн эмиэ бэйэбит үөрэ-көтө сылдьабыт. Онтон бу детсад айар бөлөх саха фильмгытта холбоон бэл элбэх киинин таһаардыбыт. Балачча быйылгы сылга туох былааннаахыт өссө? Отто хайын былаан боҕо бар, ону бартын эмиэттэн бүтэһигэр эмиэ талан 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 диэн. Хайымыт отто бары диэн бэккэ билэҕит, сама хайымыт олус кылгас, киһи биирдэ дөбөкө бүтэн хаалар. Ол иһин оттон тугу эрэ хайбыт пулуйан токуйду. Чэрэ көрөөччүлэрбитин ыҥырыаҕын киинэбитигэр. Ити Марина Степановна этэн аһарбыта туохтар биле ыччаттарга сыһыаннаах ырыалар им баалар диye на самом деле наһанник буолбатах. Бэтта биле народный ырыалар эмиэ баалар бытта. А то ол иһигэр киинэ иһигэр. Вот Чөрө көрөөччү кэлин. Аха, оны эмиэ Улахан экрантан көрү. Аҕам да хаастаах дьоннор, ыччаттар даҕаны орто да хаастаахтар кэлэн киинэни көрүн диэн ыҥырабыт. Оттон күндү Саха сирин олохтоохторун, күндү көрөөччүлэрбитин бука диэн билэҕэ сылтан сыл эһиэхэ анаан үлэлиибит. Онон бука барыгытын олунньу аҕыс күнүгэр хаҥа киинэҕэ күүтэбит. Кэлиҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Оттон бу маннык киинэ ааптардарын ыҥырыылаах тылларынан биһиттэн бу түһүмэҕи түмүктүүбүт. Мишалыын уонна Аленалыын бииргэ болаарыҥ аныскы түһүмэххэ. Ол көнтөн эмиэттэн студияҕа көрсүөхпүт, киинэ сонуннарын кэпсиэхпит диэн эрэннэрэбит эһиэхэ. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги үтүө киэһэнэн биэриини көрө олороҕут. Биһиги хас сирэдэ ахсын аһаҕас эфирга үлэлиибит. Оттон бу бэриллибит бириэмэҕэ биһигини кытары үлэттэн, үөрэхтэн сынньана таарыйа, бириэмэҕитин биһигинин тэҥҥэ атаарыҥ. Бүгүн өттө биһиги соччо ырыа интайсыбаппыт диэн баһардыбы. Бүгүн биһиги ырыа күрэҕин туһунан кэпсиэхпит. Ол курдук биллэрин курдук эстрада государственной театра уонна Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания бииргэ көҕүлээн биир күн диэн регионер керларнааҕы этно ырыа күрэҕин билигин тэрийэн сылдьаллар. Онон көрөөччүбүт эһиги хас киэһэ ахсын 9 чааска көрөр буолуохтааххыт. Оттон дьэ бу күрэхпитигэр билигин оттон биллэрин курдук 11 регион кыттыыналар. Манна бу күрэҕи уонна бу 11 регион бүттүүнэ бары билигин көрө сылдьар буолуохтаахтар. Оттон дьэ ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн биһиэхэ куоластааһын түмүгүнэн инники күөҥҥэ Алтай республикатыттан кыттар биһи кыттааччыбыт Сиспа Пулахов Мерген Терденов диэн ааттаах кыттааччы билигин инники күөҥҥэ таҕыста, онон билигин кини нүөмэриттэн быһа тардыыны көрүөхэй. Ити курдук биһиги Мерген Тельденов толоруутун көрөн аастыбыт. Онтон билигин биһиги студиябытыгар ыалдьыттарбытын көрсүбүт. Ол курдук Эстрада государственный театрын директора Алексей Егоров Өркөн биһиэхэ ыалдьыттар уонна Кэм видео айар холбоһук салайааччыта Наталья Лопатина үтүө киһини. Үтүө киһини. Үтүө киһиннэн. Дьоттон хайы үйэттэн күрэхпит ортолоото буоллаҕа дии. Бу олунньу уһэттис күнүгэр хиспэ булахпына Триумф спортивнай кииҥҥэ бу биһиги күрэхтэһиибит финала буолуоҕа. Күрэхтэһиибит түмүгэ буолар, финала буолар, гала концерт буолар. Бу бу күрэхтэһиибит түмүгэр буоллаана ити олунньу уһаттыс күнүгэр кыттыылаахтарбыт эмиэ бары Саха сиригэр тигинээн тиийэн кэлиэхтээхтэр. Ону таһынан кыттыылаахтар эрэ буолбакка хас биирдии регионтан дьүүллүүр сүбэ представителэ кэлэр. Ол эбэтэр буоллаҕына биһэ кыайыылаах икки киһи буолар. Биир ысымыс куолаһынан талыллыбыт кыайыылаах уонна биир кыайыылаах дьүүллүүр сүбэ талбытынан. Аны кыайыылаахтар буоллаҕына 500 тыһыынча ылыахтаахтар. Иннэ гынан этэргэ дылы күрэхтэһии тыына баар, үрдээх серьезный. Хаама киһи үөрэрэ диэн буоллаана бу 15 күнтэн хаҕаламмыта. 15 күнтэн трансляция бу биһиэхэ Саха эрэһэлигэр буолбакка ити бүтүн кыттыылаах регионнарга бука барыларыгар саҕаланна. Ону үөрдэрэ диэн туох ити кыттар эрэ регионнар буолбакка куоластааһыҥҥа 38 регион куоластаан кытта сылдьар. Ити буоллаана биһиэхэ туох все-таки бу биир күн диэн конкурспут бэйэтин көрөөччүтүн булан эрэрин мэктиэтэ дии саныыбын. Хадда эрэ бу кыттыылаах регионнарга син онон-манан биллэн эрэр диэн, биллэн турар биһиэхэ билин улахан үлэ күүтэр. Бу бастыыр конкурспут буолар, бастыыр конкурспут ол этэҥҥэ үчүгдүк аһын наада. Оччо кэнэҕэһин кэнэҕэс сыл аайы ыыттахпытына бу конкурс ити регионнарга бренд быһыытынан да Бу маннык конкурс баар эбит, бу биһиги регионнар икки ардыларынааҕы бэйэбит маннык күрэхпит баар диэн бренд быһыытынан күүһүрдэҕинэ кыаҕырдаҕына, бу биһиги Саха сиригэр олороммут дьэ кырдьык чахчы ити аттынааҕы бырааттыы регионнарбытын аймаан кыракый бэйэбит туспа шоу-бизнес оҥорор кыахтанар кыахтанар. Кырдьык инникилээх Хадыры Бастакы күн куоластаһан көрдөрдө. Тотаққа биһи былаамыт үрдэҕин амбициознай. Инники кэнэҕэһин кэнэҕэс бу биир күн үһүстээн ыытыллыбытын кэнниттэн улахан турна тэрийиэхпитин баҕарабыт. Туох баар кыттыылаах регионнарынан бу 10 финалиһы кытары барытын маннык кэрийэ кэрийэ дьаммыт да. Онтукабыт буоллаҕына коммерческий хаддар эмиэ биир өттүнэн эмиэ выгодный буолуо диэн өттөн сүрэхпит эрэнэбит булла. Ол иһин буолла бу биир күн билигин бренд быһыытынан аатырарыгар онно кыаҕырарыгар эрэ баҕарабыт онно ол туһугар үлэлиибит. Наталья бу хаамай ыарахан иһин биир билэн турар ити бу триумф комплекска кэлбит дьоннор уһулуута кэлбит дьоннор дьэ экраны көрбүт буолуохтаахтар дии. Алексей Терен курдук холобура бренд буоларыгар биһиги именно техническэй өттүнэн үлэлэһэр буоллахпыт дьиһеп. Биһи буолла холобура кэм видео бу үлэлэһэрбитигэр бастакы көрсүһүүбүтэр була туох диэн биһиэхэ туруораллар була сыл Евровидение кыайыахтаахпыт диэн. Амбициялары улахан. Хеп, ону бу именно биһи бэйэбит дойдубут бу саха сирэ Обсен сахалар ити техническэй өттүгэр наһаа күүстээхпит диэһэп. Ону именно творчествоны техника өттүн холбооммут. Аха, онно бу баннык хоту олороммут маннык техниканы бартан баһалаан үлэлэтэ олоробут диэн ону көрдөрөр Бу кыахтаахпыт биһиги тэрийэр. Онну кыахтаахпыт, хеп. Ону көрдөрөр бу туохпутун масштабпытын көрдөрөр буоллахпыт ти. Ол көрдөрүтэ булана биһи холора бу туохата улахан бары элбэх киһи кыттыһан үлэлии сылдьабыт. Звук и светтер кыттыһан үлэлии сылдьаллар да. Бу биһи кэм видеолар үлэлэһи сылдьабыт. Манна ынырык элбэх эдэр ыччат үлэлии сылдьар дии. Бу техническэй өттүгэр хеп, ону били көрсөммүт да сүбэлэһэбит. Хайдах гынан таһаарыахпытын сөбүй диэн. Потому что этэргэ ылы билигин биһи бу Саха сиригэр кыдьык улахан маннык хайамматах проект үлэлэһэ сылдьабыт. Хаһан да биһиэхэ буолбатах. Хаһан да биһиэхэ буолбатах. Онно тем более ити атын регионнарга оннук баарбытын биллэрээри. Оны так бу бастыгы ити кэлэ сылдьыбыттар көрөн бараннар наһаа сөҕөн барбыттара дии. Хайдах бу вообще биһи билбэтэхпит диэн. Манна кыныр кыахтаахтык үлэлиир эбиккит диэн. Оны ити билигин ити көрөр ити заставкаларгыт, ити туох бар компьютернай ити анимацияны тугу барын ити өттүнэн күүскэ үлэлэһэн, чтобы көрдөрөр гына. Бу компьютер баһалаабыт, бу техниканы баһалаабыт. Аха, биһиги бу курдук улахан күрэҕи ыытар кыахтаахпыт. Самое главное звукка, эти звуки сеттер үлэлэһэ Тоһорох кыттааччылар баҕар биһитиннэн биле эһэ уонна таба быһыгар ыллыахпыт диэн оҥостон кэлбиттэрэ. Вот, оннук дьаһаныллар булла. Дьиһэр кыпкар клуб игин дьаһанаабыттар отоколор онор кулаххан дьэ дыбарыа солох ди киирэн баралах сөҕүү махтайыы. Ата кыдьык оннук. То биир өттүнэн, конечно, эти Евровидение. Тааҕыр ордук буолуохтаахпыт диэн ити санаа күүһэ диэн баар. Бэйэник бэйэни көттээһин Конечно, конечно, билигин уровеньмит оттон уха тиийэхпит биллэн турар ыраах буоллабат. Ону биһи бэйэбит дьээбэлэнэн дьээбэлэнэн туохтуубут. Ол эрэн буоллаҕына биһиги бэйэбит кырдьык инник улахан ыал туруорунабыт. Бу конкурс чахчы даҕаны бу техническай да өттүнэн, бу уһулу да өттүнэн, артыыстар кыттыыларын да өттүнэн таһыма үрдүк буоларыгар наһаа баҕарабыт, онно ол туору үлэлиибит. Уонна хардара сылтан сыл все-таки опытыран иһиэхпит, сылтан сыл эбиллэн иһиэхпиттэн. Эһиги отон бу айар айар дьон эһиги төрөтөн таһарбыт оҕоҕут булла дибит, кини төһөннөн улаатан иһэр, оччонон эһиги продюсер Петр Пестряков биле хайыр булла ди. Аха, ну биһиэхэ олох эми олох сыал-сорук курдук туруоран иһэр. Ону уже бэйэ токуйдаан динди. Хайдах хайыкка хөбөйтини киллэриэххэ хөб олоххо ди. Дьэ, ну бара биле творческай коллектив буоламы бу Дмитрий Никаноров, биһиэхэ Сережа Бертман, Спиридон Лопатин болон олороммут дьэ токуйдубут дьэ. Олох туохата били. Нуччалай тахха мозговой штурм. Оннук Ото бу атын регионнар участниктарга дөхө дьэкинер хүрдээх ааттаах уоллаах олох хетту хетте күрэххэ фестивальга кыттыбыт кыттааччылар диэн. Оттон биһиги кыттааччыбыт хабы хайдах сыаналыгыный? Бэйэбит саха сирин кыттааччытын диэн. Ити Айсен буоллаҕына дьигинэн ажаа кэскиллээх уол. Ону буоллаҕына бары бэйэҕит билэрги курдук Айсены бу НВК каналга быһы көрдөрүүгэ аһаҕас эфиргэ зрителлэр бээлэри талбыт уоллара. Ону механыахпар буоллаҕына саха сирин кини куһаҕан уохтук көмүскүү сылдьар. Все-таки биһиэхэ эдэр хомусчуттар, бу эдэр оҕолор холобура эдэр ыччаттар бу этно-музыкаҕа сыстыгастара бу хомуска интэриэстэрэ баара да ити атын да регионнарга эмиэ холобур буолар дии саныыбыт сөп. Уон атын да регионнары көрдөххөттөн ити Тыва да буоллун, Алтай да буоллун, олору бэйэлэрин этностарын эмиэ дьэ сылдьаллара үрдээх интэриэһинэй дьэ көрөргө. Ол иһин да буолуо, арааһа ити Мерген ити Алтай уола бу куоластааһыҥҥа бастаан иһэрди. Бастаан иһэр. Вот, ону Ааспыт неделя түмүгүнэ. Ааспыт неделя түмүгүнэ. Бу неделяҕа куоластааһымы түмүгэ олох уларыйан халан эбэтэр куолас күнэ араастаан киэбэр. Булат эпипикуду отутаҕас регион куоластыр оттон билигин диэн турму биһиги Айсен Аммосов бу биһи бэйэбит Сахабыт сирин аатын көмүскүүр кыттааччы билигин кини нүөмэриттэн быһа тардын эмиэ көрөн аарыхайын киниэхэ куоластыыр нүөмэрбит шоу пробел 11. Тут биһиги Айсен бу кыттыытын көрөн аһардыбыт. Оттон дьэ билигин финалга бэлэмнэнии өссө күүстээхтик бара турар буолуохтаах. Дьэ Өссө бара турар. Билигин буллаҕына ити финалга киирбиттэр эрдэттэн ырыаларын барытын биһиэхэ ыытан олороллор. Ол ырыаларынан хас биирдиилэригэр олох уникальнай били контеннар кинилэр дойдуларын да көрдөрөр, туох хас биирдии ырыанан хас биирдии олох күндэтиэ тиийэ оҥоро сылдьабыт. Кэм видео үрдээх улахан үлэни көрсө сылдьар. Вот. Онтон биһиги конкурспут буоллаҕына өссө төгүл санатыахпын баҕарабын. Олунньу уһэтте күнүгэр эти Триумф спорт киинигэр буолуохтаах. Онно бука барыгытын ыҥырабыт. Кэлэн сахабыт уолбутугар ыалдьан, уоннаттан атын омуктара эмиэ киэҥ көҕүстөөхтүк көрсөн, көрөн, истэн, һэргээн, саҥаны билэн, үөрэн-көтөн бараргытыгар ыҥырабыт. Тон ылчыта бүгүн киһи кэлэн ычытаабыкытыгар махтанабыт, өттөбү эппиэтинэстээх дьэ түһүмэххэ кэлбиппитигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, онно чахчы даҕаны тобу инникитин биир күн күрэхпит биһигини республикабытын аар-сааргаатырдар бу чуолаан культура эйгэтигэр дьэ аар-сааргаатырдар күрэх буолуоҕа диэн биһи эмиэ бигэ эрэллээхпит. Онуттан Айсен Аммосовпытыгар бары бииргэ тэҥҥэ биир бэйэбит уолбутугар куоласкытын биэрин иһин хас күн ахсын өссө эһиги би түлүпүөнтэн хаста да куоластахтан. Куоластахтан. Hebон ол ньугу хэттис күнүгэр кэлэммит биһиги бэйэбит тыыммытын биэриэхпитин наада. Билигин реклама тохтобул кэнтэн ааттаах кыһы сүрэхтээхпит. Өссө биирдэ үтүө киһинэн сайдам саналаах саха киинэтин сэргиир сахабыт дьоно көрсүн биһиэхэ студияҕа мин үрүҥ түүннэрим диэн киинэни монтажтаабыт режиссера Любовь Борисованы Оннуттан сүрүн оруолларга уһуллубут бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын Лизана Слепцова уонна Дьулусхан Андросов. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ бу эһиэхэ эһэл оккутугар аан бастакы киинэ буолуо дьи? Аа бастакы аха. Хайдах этини бу киинэҕэ эһини хайдах талан ылбыттарай? Хайдах этэй? Хайын? Июль, это где-то хайын хаҥалыыта буллаҕа дии. Сёпа эрийбитэ, онно эрийэн баран хайын туох былааннаахыный, хоох буллаҕына биһи бырайыактаахпыт диэбитэ. Онно давай манна кирэн кытын диэбит курдук примерно кастинг курдук буолбута онно ылбыттара диэбит курдук. Ылбыттара да долгуйбутуҥ да? Э, долгуйам. Кэлэ долору оду ситуация буола биэрбиттэрэ хайаабыттар. Мана гын маннык отар маннык гыннахайын диэбиттэрэ. Аны долгуйбутум аҕай оттон конечно туох баарынан бэйэм баҕардаҕым ди боруолалыахпын. Ол иһин маннык хайда эрэ туох баарбынан үлэлээммин бэйэбин Шеди көдөрө хатаабытым. Онтон ылбыттара. Онтон Ализана хайдах ааспыта эйиэхэ бу ыҥырыы, киинэ ыҥырыы оттон уонна киинэҕэ уһуллуу? Бастаан туран үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр. Тобу киинэҕэ уһуллууга эмиэ оттон биллэн турар кастинг ааспытым. Отол кастинг буоларын истибитим. Ол эрэн оттон бастакы кастингнара барбатаҕым. Онтон эмиэ эрийбиттэрэ, кэлэ бэйэҕин манна холонон көрүн диэбит курдук. Онно кастиҥҥа тиийбитим. Оннуттан эмиэ ситуациялар биэрбиттэр, эмиэ Дьусхаҥҥа биэрбит курдук ситуациялары, ону эмиэ оттон ааһан диэбит курдук Онно же маннык иккиэн олорон эрэ маннык оонньоон көрбүппүт Онно уже Дьулусханныын иккиэн холобура эһиэхэ маннык буолбут, холобура бу уол олорор, кэлэн билис, иин диэбит курдук оннук курдук ааһан. Онно киинэҕэ билсибиккит чоҕуна? Эһоох. Баша кырадахпыттан Кырадахпыттан тоҕордообут Дьулусханныын. где-то ахсыс иһин ылбыт баһалаах дьулусханы билэрим. Вот. Иккен саха кыбыҥа Оньооппут диэбит курдук. Ол иһин маннык онньуурга иҥ чэпчэки баҕайы этэ. Бииргэ площадка үлэлиир. Устуга хоох Устуга хоох этэ. Онтон Любовь Борисова. Любовь Борисова буллаҕына Люба эн саха киинэтигэр да бу кэнники тахсар киинэ барытыгар үлэлиигин. Мантааһын оҥороҕун, съемкаларгар сылдьаһаҕын. Оттон бу киинэ туох уратылаах буолуна эйиэхэ? Наһаа элбэх киинэ монтажтаабын дьигин монтажтыы иликпин дьигинэн. Ото бу холобура Кэрэл эмиэ таптал киинэтэ, таптал туһунан киинэ, ото бу холобура эмиэ таптал туһунан киинэ. Ото бу киинэни уратыта диэн ну, с нуля монтажтаабын. Урут нар редакция киирэр буоллахпына, улаата атын киһи монтажтаабын көннөрөр. Буоллахпына билигин с нуля бартын хомуйан монтажтаатым. Уратыта диэн ол. Эмиэ даҕаны чэпчэки тоҕо диэн көннөрө хатаахым по мелочам. бичик-бичик сыыһалары уже чистовойдук монтажтыгын биир өттүттэн эмиэ ыарахан тоҕо диэн ылаалаах диэбит курдук. Онто бу билигин трейлер көрүөҕүҥ хөп, сүбүдэ ханатыаҕын көрөөччүлэрбитигэр киинэ хайдах уһуллубутун туохтуһунан буоларын, онтон бу киинэни трейлерин ким оҥордунуй? Анатолий Яковлев Нар трейлердары оҥорор специалиспыт бар хуох. Уруккута тобу саха дөрөтөрө компаниятын звукорежиссерунан үлэлээбитэ. Чэрэ, трейлерде көрөн ааһа. Мин аатым буллаҕына Федоров Мичил диэн судьуоммун СУФУга үөрэнэбин. Бэйэм туспунан буолбакка эрэ биир күн сирдигэр хаамый чугас доҕорум туһунан Настя Семенова туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Диигин. Көрбөккүн дайна ньа бодохта. Бэйэн кэлэн тротуар буттубуду. Ото болтун дэйин көрүхтаах буллайн дия. Эн биһикки доҕордуу буолуохха. Маннык гына илиигин. Баатан биһикки доҕордуу буоллубут. Онно доҕор доҕору итэҕэйэр. Оннук батта? Оннук аа. Тетя моя, кыргыттар тугу сөбүлүүллэрий? Таптал таарымтата таарыйда да тустааххын тута булларыа. Уже көрсөн биспит буоллахпына, оччо оччо хайыыбыный? Тугу гыныаххыный? гыннаххына, то тапталын туһугар туруулаһыам баллаа дии. Ханталлын? Хата ханталлын диэн бэйэм киинэ. Хата маннык дьадьыҥ усуоҥа бача бахачлаах буолуой. Мин хоҕотохпун, онон мин көҥүлбүн. Харбаннаабаккаан ороон да таҕыста. Киниэхэ уустук операция оҥоһуллуохтаах. Түргэн оҥостук ити этиллибит сууманы булуоххутун наада. Кыаллыбатаҕына операцияда көмөлөһүөҕэ. Харахтарбын симмэбин, утары турар курдуккун. Көрбөккүт да, ити уол, ити бастакы таптала. Ол туһугар үлэлиһидьэр ити кини. Эйэхэппэтэхпин. Үөрэхпин хайдах гынабыный? Мин онно ийэҕэ биирэр этэбин. Дьоллоох дьоҥҥо таптал тосхойор. Мичил. Аҕа. Миэхэ кыра да бириэмэ наада этэ. Эйигин таптыырга Настя. Антон миэхэ Харахтарбын сиимэбин диэн чүрэдиз ди Марын эми режиссерга уонна продюсерга эппитим Алешалаах Степаҕа Өссө наһаа киһини уйадытар, киһи үрэҕин таарыйар дьиннээх истиҥ трейлер буолан тахсыбыт эбит. Катя Черкашина эрэ өссө биирдэ санатыахха наада, контакка бар, киирэн качайдаарын иин диэххэ. Бүтэһигин диэн. Бүтэһигин диэн ааттаах мин эмиэ контакте киирэммин плейлистпар укпутум, оннотон хаста даҕаны истибитим чэ баары. Ди? Баста баахыдара, оруобуна талбыттар хазар. Киинэ, киинэҕэ. Һэ, онтон биһиги оонньуу биллэрбит маарын бастакы түһүмэххэ онно булантан эппиэттэр бу кэлэ тураллар өссө биирдэ ыйытыкпын санатыахпын баҕарабын көрөөччүлэрбитигэр. Мин үрүҥ түүннэрим хартыына режиссер Алексей Амбросьев хаһыс киинэтэ буолары уонна ханнык киинэлэри устубутай киинэлэрин ааттарын миэхэ баһаҕас эфиргэ холбоноҥут суруйуҥ. Бу элбэх пайпек кэлбикиман хөптөөх эппиэти көрөлүкпүн эссе онтон ону биһиги бэһис түһүмэххэ биэрбит бүтэһигэр булгуччу биллэриэхпит онто кыйылааҕа биллэриэхпит эппиэтин этиэхпиттэн эрэннэрэбит. Сөп. Сана кэпсэтиибитин салгыаххайыҥ. Любаттан бу киинэҕэ үлэлииргэр туох уратылаахат эйиэхэ монтажка туох Ырҕаттарын дуу, тугу саҥаны биллиҥ дуу, холобура, тугунан эйиэхэ өйдөннө бу киинэ? Мин үрүҥ түүннэрин. Оттол бартын хаҥыттан монтажтаабытым миэхэ хонун оҕус буолар. Үлэ объема улахан былайылаата. Урут наар редакция аҕыйах күнүнэн бүтэрэҕин. Онтон с нуля монтажтыр диэн аргы хылаалаах оҕус, ин өр бириэмэ көрдөнөллөрүнэ. Онно наар хоҕотоҕон олордолор, олордолор диэн Редакцияны например, команданан үллиигин. Хомуйбут монтажер, режиссер им буолан бэһиэлэй хаҕыс. А так, ну, сборкалыыргар наар өр онно нутный хаҕыс үлэлиэххэ Онтон бу киинэни ким уһуллунуй? Оператор оҕото уһуллубатаҕа буолуо дьэ. Оператор, халыҥ хамаанда туһунан бисиһинэрин кэпсээҥ эрэ баһаалыста. Айтал, да? Айтал, Айтал устубута. Эми эдэр, эдэр уол. Тоҕусын баҕар этэн аһардыбыттар ол буолсана бу бүтүн съемка бар съемочная группа барыта бу саха фильм историятыгар хаамай эдэр хаамай эдэр командалаах командалаах үлэлээбитэ уонна холобур хаамай бу Хаамы кыралар мин этим холобур. 19 саастаах оччолорго оһоллорго билигин сүрбэлээхпин диэби курдук. Ону буллаҕына хайда эрэ бэйэтим оннук туспа бу эдэр хамаанда оҥорон таһарбыт. Туспа бэһирэй баҕайы. Чөбэт чипчики баайтык ааспыта съемка. Хамылахан кебеде? Хамыл саастаахыт кебетни? Алексей Сеевич буолаахта. Режиссер. Режиссер бу да. Сааһа 31 да. Оччолорго отуттаах буолаах. Устуу хаһан ааспыта, хаһан буолбута, ханнык локацияларга географията төһө киэҥ этиний? Атын устубут бу сайын, 2017 сайыныгар ааспыта. Июль. Июль. Июльтан августка. Ый курдук буолбута. От ыйыттан атын дьаһыйар Локациябыт сүрүнэ бу студгородок иһэр буолбута, Суфу студгородогугар. Общежитие, алтуонсыз общежитияға. Барта мына чугастыы хыдьып. Барта Ыраах чугастыы. ханна барбыт диэбит. Чебайт. Ото тиктирилеринен көрдөххүнэ инне туора мотоциклы миинэҕин дини ыытарга тута үөрэммитиҥ да? Тута үөрэммитим. Наһаа кырадахпыттан куттанабын инниктериллери ыытарбын опсайынан велосипедын иһилэ ыытар этим инник курдук. Ону тати киинэҕэ инник уһуллар баҕаттан аҕыйах мүнүүтүн үөрэммитим дии. Түргэн баҕа үөрэммитим. Түргэн хаус. Аты чэпчэки я дьиҥинэ. Чэпчэки баҕа. Дьиҥнэх матаска буота. Кнопка баттаатан да бары. Тыһын биир куттанар киһиэхэ ыарахан хаус Отон нэйин инди түннөрү көтөрдү. Дьиннээхти түннөрү көппүтүҥ да? Киинэҕин аан түннөрү көтүттэрбитин эбээҕин. Баты просто чугаһаан истэҕин маны кыртык хагарыйан биэрбитим иһин. Онду кадрга Бартын кисамер жинахти Жинахти түннөрү көппүт үһү. Эп онотон монтаж күүһүнэн Люба барна оҕорон биэрдэҕин дии Люба. Тигинен сина кадр элбаҕата игин арастан устуутар аду биир кадрдан хайа маннык ордук буолу диэн ол столкновениены көрдөрбөтөҕүм. Киһи көрбөт буоллаҕына быдан кутталлаахтык көстөрдө. Тыаһынан уһунан эбэн биэрдэххинэ. Бэйэтэ туппутан таһаарар. Отон инне буллаҕына өссө трейлеринэн көрдөххүнэ эйигин түннөрү көтөр массыына да эн балыһаа киирэҕин ыдьаҕан иһин диэн да ити сценалар уһулуулары төһө тэпчикитик туораханнык ааспыта туох уустуктары көрсүбүккүтүй тугу өйдөөн хааллыгыт ыарахан баайта хайдарыһап как никак балыга иһигэр им буллай дии оннук тула өттүн барыта ыарахтаар иньугуд Бэйэм хайдара ыарахан эмоционально эмиэ хайдара ыарахан то илиһин хайдара били киинэҕэ эмиэ оннук көрдөрөргө туһуҕу ситэ чэпчэки хоҕу ситэ юу курдук били били ол холобура атахпын өлбүтүм ону оннооҕор атаҕым даже ыйдьан киирэн барбыта бүтэһигэр диэби курдук Антон я туох өйдөннүнүй? Тугу ырыргаттыҥ? Ата бастаан биһи мынык профессиональный тухтар актердар батах буллахпыт. Ол иһин бастаан мен ханаабар барыты ырахан курдук этэ. Хеп хадара ол гынан баран холо биһи режиссербут мынык крутой киһи була. Аллахай бу мумуттар ин тахбытын кэнде чес бачок бу аны хадыр мөгө инде ханыр тибит тугара сыһан ордахпытын аны хадыр мандык еще баты баһарар кыһырба Хо мандык кыннаха мандык кын мандык кын би полный мандык туох барар буллага же кат дубль барар буллага же аны ола кыһырбакка бартын еще батык баһаран каян биһэхэ бэбитигэр да битэхэ битигэр чэпчэки баалаабыта хадыр мына режиссеры кытта чугасыһан Доҕордуу буолан. Доҕордуу буолан. Биир маны Оннук сыһаннаах эбит артыстарыгар. Дьиэ кэргэн курдук буолаабыта барыта. Тойон туойун курдук буолбатах. Оннук ол иһин оннук эйгэҕэ үлэлиир холобур чэпчэки оһоҕос буолан таххыбыта. Холобур эн актергун биһи диирбин оҥорон истиҥ диэбит курдук буолбатах этэ диэбит курдук. Холобур эти Степан Порядиннаах, Алик, Баишев, Дима игин. Холобур кинилэр туох буллахтарай таххыбыт сулустар, звездалар, бэйэ дьылысханныын ханнар ааһанер студеннар инди курдуна хайдара бастаан эмиэ честь бочуот бөҕөтө били здравствуйте инди курдук хайдара кыбыстыылаах им баҕай онтон били кинилэр эмиэ наһаттык поддержкалаабыттара биһигини били көрдөрөн ыйан биэрэллэр тугу хайдах онньоххоһүбүү инди курдук аны кинилэр кытта эмиэ чөбайтик доҕордоһон Хөптөп Саха фильм дириэктэрэ халаяччыта Дмитрий Шадрин бэйди бэйден хулнаады хеха эмиэ күүс көмө буолан онотон Любатын көрөөччүлэргэ баҕа санааҥ тугу көрүөхтэрэ бу киинэттэн Февральга таххар де. Олунньу ахсыс күнүттэн киинэбит тахсар. Хаамый кыһыммыт тымныы күннэригэр олох хайыҥҥы, чэпчэки эдэр хаас туһунан таптал туһунан наһаа чэкиидини кэлэн көрүҥ. Чэ көрөөччүлэрбитин чона ыҥырыаххайыҥ өссө биирдэ. Олунньу ахсыс күнүттэн улахан экраҥҥа киэн туонаҕа бу мин үрүҥ түннэрим диэн киэни булгуччу көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Онуттан бу тапталаахтар күннэрин иннигэр эрэ тахсар эбитти. Сөп. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит ити Ньургиана этэн аһарбытын курдук тапталлаахтар күннэрин көрсө олунньу аҕыс ахсыс күнүгэр Мин үрүҥ түүннэргэн аттаах дьэкиинэни эһиги көрөргүтүгэр, сэргииргитигэр биһиги көрөөччүбүтүн эһигини ыҥырабыт. Оттон билигин биһиги бэт аҕыйах кэминэн ааттаах кыыс диэн ырыаҕа саҥа клиби үрэхтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ бу клип бу ырыаны толорооччу Саарын биһи студията ыалдьыты кэллэ. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Тон да билигин дьэ көрөөччүбүтүгэр интернекка кини ютубка хайы баар эрээриттэн биһиги телевидениенэн аан бастакытын билигин сүрэхтиибит онон дьэ бу хорох нэһилиэнньэлээх пууннарга интернеппит мөлтөөх онон клиби көрбөтөхпүт индечер баар буолааччылар дии Онон дьигиннэр билинди көрөөрү оҥостон аҕай олорор буолуохтаахтар, чэйдэрин иин барытын куттан, мииннэрин иһэн, дьэ бэлэм олорор буолуохтаахтар. Оннук ээ, үөрэх кэннэ Бииккэлэрин уонна быһахтарын тутан олорор буолуохтаахтар. Дьэ онуоха эн көрөөччүлэргэ туга этиэҥ этэ бу билин клибин таххан иннинэ? Төһө долгуйаҕыный? Наһаа долгуйабын. Уонна тантахча хаби Хэрэтэбин. Антон олох ата интэриэһин мин хаһана клиптанар иликпин. Бастатынан эттэхинэ онуттан бу мииттэн арыйда атын истиил диэххэ сөп. Тыкартык бэйэм сахалыы тугум баар. Биир дорҕооно баар. Онуман музыкабыт аныгы диэххэ сөп. Онньугунан били билиҥҥи кэм кэминэн арыйда урукку ырыалары эмиэ эргитэннэр үчүгэй аныгы оҥороллор дьахларда. Саҥардан, хайа билиҥҥи көрөөччүлэргэ эмиэ сөп түбэһиннэрэн, билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн, ол оннук курдук мин хайдара оҥордум диэхпин баҕарабын. Онон илиитин бу кириэстии тарбахтыы тутабыт. Онон тутан бараммыт күттү көрөөччүбү билигин эһиги болҕомтоҕутугар ааттаах кыыс диэн ырыаҕа билигин биһиги саарын саҥа килиибин сүрэхтиибит. Өйдөбөт боллум, халык кени ахайбат боллум, сүрэҕим көттө, сүрэҕим көттө. Кустуктаах эрин, коттатаах тутта, былытаах эрин, былатаах кыйда, сүрэҕим көттө, сүрэҕим көттө. Дугутун сытат, дуһабын туттар, кыраска берде кыптан истэ, сүрэҕим көттө, сүрэҕим көттө. Кеттер оҕолун түргэнник сүүрэр, үрүҥ кэритэ үҥкүлэн тайар, сүрэҕим көттө, сүрэҕим көттө. Сүрэҕим тэптэ, сүрэҕим көттө. Туттуну хаптыны барда муода, Боманы күүһүм болуқу суоҕа. Сүрэҕим тэптэ, сүрэҕим көттө. Туох тонох иэдээн буолла батта бүтэһигэр. Дьэ куду биһиги ааттаах кыыс диэн бу саҥа клибы билигин хайы көрөн аастыбыт. Көрөөччүбүт оттон бу саарына пиргута араастаан ылыныахтарын сөптөн бэйэми долгуйбутун дии. Бэлдэрэ хыналыр буоллахтар. Бэлдэрэ хыналыр буоллахтара диэн. Биһиги бэйэҕит эмиэ санааҕытын биһиги компаниябыт инстаграмыгар киирэн үллэстээриҥ диэн биһиги көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Онон дьэ сарын оттугу кэпсиир хатыжабы клиппитин көрөн аһардыбыт. Тобу ааттаах кыыс диэн. Ити Суолтата туохха? Суолтата туохха? Аттаах кыыс диэн ата аттаах уоллаах диэн холобур булар да. Ото оһуобай диэххэ хайдары. Билиҥҥи кэмҥэ чэ миссия кутялар бааллар бэйэтэ. Туттуу хаптынуу хаптыныы итини бэйэтигэр аатыгар баар дии барта муода диэбит курдук. Онно тыллара бартаттан туох оҕус. Норуот дьонноруттан хомуллубут Тыллар. Ол иһин итинтэн тахсар. Норуот дьигинэн холобур киһиэхэ хос аатыгын биэрэрэ барыта киһиттэн кэпсиир диэбэт да холобур хос ааттар эгин. Ол курдук манна хүрдээх, сытыы, дьикти, ханнык эрэ кэмҥэ өһүргэтиэх айын тыллар бааллара дьигинэ. Ханыкка? Ырыа тылларыгар истэн аһардахха киһи күлэр. Туох диэн ычыгыртаах, тырымтайлаах индио курдук. Оннук Туттунуу хаптыны бартаамуо да онно ким диэн баартай? Аа, кустуктаах риэн коптата хопто, былыттаах риэн былаата кыайда диэн чехола. Онтон оннук били Кулаковскайга эмиэ сэттэ метри тиэн баар дьохола бар да. Ол онтон эмиэ хайаан таһары көһөр. Онтон уна дыры-дыры диэн те дорҕоон бар холобур хахаларга дьүрү-дьүрү дыры-дыры-дыры хытты-хытты диэн ити көннөрү ча дорҕоон эрэ да дыры-дыры. Ити кыбытык киэргэтэр оны онтон тутунуу хаптыны дорҕоонун биэри. Маннык дэгэрэҥ тугун биэрэр. Ити биһиэхэ араадьа Дыры-дыры-дыры диэн урукку ырыалар эмиэ туттар бар. Ол онтон билин арыйдатаннык. Народ матыыбыттан. Антон киллэрэн биэрбитим. Ити араадьаҕа тыһыргар дыры-дыры диэн ханнык тыл истээбити диэн ыйталлар этэ. Дыры-дыры диэн тугу Дыры-дыры диэн эти тутун туттуну хаптыны туга дыр дыр Норуот тугуттан. Норуот. Холор бу эн клибиҥ чэ бастакылартан биирдэстэр диэххэ сөп буоллаа диэбит да. Дьэ бу таххабытын кэнтэн бэйэҥ төһө санааны көрөн. Аата мин бастатан туран бу диэн олох бile мааҕын эппитин курдук клип диэҥҥэ сыстыбатаҕым. Наарта радио, он ырыа диэбит курдук. Онно мин тутамахтанабын бу Тимофеев Костяҕа, да, кини. Оттон миҥин миҥин куруутун наар клибин суох диэн этээччи. Онтон ровно уран сахалар юбилейдері болбута. Онно бэйэлэр дьэ клип оҥороллор үһү. Аны ол ол аны аны ырыа оҥоруохтаахпыт. Хоһоон баар этэ, сайа хоһооно баар этэ. Онно дьэ матыы буолуоххунаада диэн миэхэ бирикээс көрдө бэриллибитэ. Ол онтукабын оҥорбутум. Уран саха иитэ диэн билин радиоҕа иһиллэр. Оннуттан кулуубуна ээ тугу клибин клибин оҥорбуппут. Ол онно эмиэ үчүгэй баайтык табыллыбыта. Онтон дьэ амсаһайан дьэ клип наада диэн эбит диэммин эти ааттаах кыспат да. Аха. Онто ол кэнтэн эмиэ бу хотор тахсыахтаах аха бу. Ото холобура эн элбэх ырыалааххын, элбэх ырыаны толороҕун. Тоҕо чолон бу ырыалары талдың? Клипка. Антон биир клипка туспа майгылаах Ырыаҕар бартар клип характерный түнен урут чакырдык оһоруйуга оҥорбутахпыттан наһаа кэмчинэбин. Оттон кэники да үйэтитэммин баҕар оҥоруом диэхпин баҕарабын. Оччолорго наһаа күүстээхтик таххабыт кэмэ. Саамай тахсыбыт. Урут ото урут тобото хоторутааҕата дьоннор иһин кулгаахтарынан истэннэр били ылынар ылынар буолахтарына билигин холобур дьоннор көрөхтөр били көрөннөр ити ыстаан биэрин көрдөрөҕүн оччоно түргэнник ылыналлар дьэ Аты видеоклиптин опсанан бу кини ырыаны атын тыыннаан биэрэр хитерен хоторон биэрэр буолабылар атын хайысхатын да көрдөрүөн сөп буоллаҕа. Эн холобура ырыа толорооччу эрэ быһыттан сынчыппылаххана мин билэрбинэн кэлин ырыа матыыбын, ырыа айар игин диэни истэбин ити хайдаҕый? Атын мин кыратык аттым мэниктээмен урукку ырыаларбын иһин айар этим ди кэрэтик ыллыгын диэн ырыа диэн да оны биир ханнык ырыа баар этэ ким охордаа дойду диэн баар этэ Онтон били бу ырыга буллаҕына билиҥ мелодистартан бэйэлэрэ ырыалан ыллыр буллар буллаҕараха. Аньыҥынан маныта кыһалҕаттан Ырыа биэрбэт буоллулар. Кыһалҕаттан бэйэм матыыттыр буолан эрэбин диэммин онтон те Кыһалҕа ыкта диэт. Кыпчыйан. Аха итинник матыыттар киирэн эрэллэр диэбит курдук. Дьэн бу айар үлэн түмүгүн диэххэ дуу, хаҥа ырыаҥ да буоллун, ити клибиҥ да буоллун, кэнсиэриҥ да буоллун, бастакы көрөөччүҥ, ыналааччыҥ кимий? Мин оттон ийэбэр көрдөрөр этим бастаан. Оттон эмиэ Үйэ уларыйан. уларыйан эмиэ эдэрдэртэн били чопчу чопчу курсо чопчу үөрэнэр диэн тэллэр быттаны эдэр ыччаттартан эмиэ ыйытабын сүбэлэтэбин. Эмиэ туспа харахтаахтаар да. Туох интэриэһинэй, тугу интэриэһинэй диэн ол иһин бэйэм коллегаларбыттан инти били Олоҥхо театрыгар баарбын холобур ону эмиэ кыргыттар ити оҕолор үрдээн сүбэлииллэр. Ол ону эмиэ интэриэһинэй дьиэхпин баҕарабын. Тон дьоҥуна айар үлэҕэр инникитин тон дьылы былаанныгын. Оттон бу февральбыт тиийэн кэлиэ, он түргэн баадык бүтэр, оттон бу кулун тутар кэлэр. Били аан дойду дьахталларын күннэрэ. Ол онно кулун тутар үһүс төрдүс күнүгэр бэйэм сольнай концерым буолар. Икки ураты атын программалаах. Аха. Дьайынан тириһэнэй буолааччы. Дьэ ол онно дьэ оҥосто тэринэ хайыжабын, дьоммор сэргэбэр этиэхпин баҕарабын. Аха, хайатар даҕаны бу реклама таккыаҕа барыта. Онон көрө истэһин дьиэхпин баҕарабын. Аха. Араха тобу икки концерт онно ураты тыыннаах бохтоното биирэ оһуор ойуу айылҕа курдук буолара буолуоттун. Биирэ онон ааттаах кыс буолара. Тыынныын да хайысхалыын даатын. Өссө махтанарым өттүк өссө даҕаны баар холобур бу бу артыыстарга, холобур да, куруутун сылдьар этэргэ коллегаларым Ильяна Павлова, Бу Татьяна Легантьева, Наташа Яковлева, эй, Корякина, онуттабын Нюргена Васильева, онуттан махтанабын бу мистарга, миэхэ кэлэн сөбүлэһэннэр этэргелы Ааттаах кыргыттарга. ааттаах кыска режиссербун эппитим Костяҕа. Аха, онон этэргелы кырдьык бириэмэ баран иһэр, үлэ-хамнас иннигэр өссө даҕаны оргуйа тордьуох хөп. Аха, От ити уһуллутун төһө уһуннук уһулбуккутуй? Түргэн этэ, наһаа оннук буолбатах этэ. Эдиэ тахайдах кэлэр хайда устуох Канаданы эгин Аттан олох туох эбит олох устар диэним дьиэни билбэтэх буоламмын хин арыйда дьикти баҕай буолар эбит. Аха. Харар сөптөөх Канада каналлаһын куду буотах. Ону буотах булла дии. Бата атынтан силдэргэ маннык туттун, маннык туттун диэн эмиэ этэллэр уот көс бөҕө. Аха. Онон Клипка да көрдүбүт кытта улан просто баттахтарынан эриэн ырыктарды. Төһө элбэхтэн эрийбиттэрэ ола биллибэт диye Ата тик кырдык мәниктән дьиэхин баҕарам сеп. Онтон ис дууһабар хем бир сахам көрөөччүн хем бир туох дьиэх наһаа улаханнык итинник хайым хуа холобур улаханнык күстээх грубо соһутуу диэн мен кутталлаах булааччы холобур да. Онон Дьон соһуйуон сөп. Бу бэйэм көрөөччүлэрбин хем бир бэйэм сахалыы тыыммынан мин биэрэбин эми ол ырыларбынан Онон бүтэрбэккит. Сөп дьутун ити курдук биһи көрөөччүлэрбитигэр этэбит бүгүн үтүө кэһэнэн биэриигэ саарын саҥа килиибэн килиибин биһиги сүрэхтээтибит онтон көрбүт дьоннор бээҕит сыаналыыр буолуохтааххыт. Ото саарын бүгүн киэһэ кэлэн ылдьыттаабыккар махтанабыт. Эһиэхэ махтал буолуохтун. Ситиһиилэри баҕарабыт. Туона тубулаатыр кэнсиэкин өттүмэ сиили төкеме кэлэр биирибите кэпсиэх буоллаадьы. Кэпсэтэн буоллаадьы. Оттон билигин биһиги сотору кэминэн кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн күндү көрөөччүбүт эһиэхэ оонньуу баар буолуоҕа. Бу оонньуубут көрөөччүбүтүгэр анаан саха телевидениетин үбүлүөйүгэр туһуланыаҕа. Өссө төгүл үтүө хасырдын үтүө киһинэн диэбит Өссө төгүл үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги үтүө киһинэн биэриини аһаҕас эфиргэ көрө олороҕу туттун бу иннинэ буолан ааспытын өссө төгүл хатылыр эбит буоллахха биир күн регион рекордларынааҕы этно-музыка ырыа күрэҕэр биһиги Саха сирин аатыттан кыттар Айсен Амосовка бэйэҕит куоласкытын биэриҥ диэммит ыҥырабыт ол курдук Маныаха оттон куоластарын кинилэр Испаполохна 55, 77 нүмергэ шоу диигит тэйэҕит уонна 11 диэн ыппарын уһуруйан бараҥыт ыытаҕыт. Оттон биһиги Айсема билигин бэрт ситиһиилээхтик кытта сылдьар, онон дьэ ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн өскөтүн Алтай Республикатын кыттааччыта кыайан этисик буолан, дьэ бу нэдиэлэ түмүгүнэн ким инники күөҥҥэ тахсарын биһиги бу өрөбүллээҕи биир күн таһаарытыгар сиһилии билсиэхпит. Онно нэдиэлэ аайы холобура уларыйан иһэр буолла диэбит да. Бастакы күөҥҥэ сылдьыбыттар олох бүтэһигэр да түһэн хаалыахтарын эмиэ сөп. Онон онтон көхтөөхтүк кыттыҥ. Онон өссө төгүл ханатан эттэххэ биир нүөмэртэн, биир түлүпүөнтэн холобура куоластар буолла хас да куоластахха сөп. Оттон дьэ биһиги ыалдьыппыт өркөн дэтэн аһарбытын курдук бу маннаттан инникитин оттон 11 регион куоластыаҕа диэн ханыһы дьиибитэй буолтан күн бүгүн бу куоластааһыныгар 38 регион кыттыыны ылар. Отон этинити бу биһи коллегабыт Нүргээнэ таһаарытыгар киинэ туһунан сэһэргэһиигеттэн биһиги мин үрүҥ түүнүм диэн киинэ эмиэттэн олунньу саҕата буолуоҕа диэн эмиэ иһитиннэрдибит. Онон дьэ сүрдээх отон саха дьоно опсиянан даҕаны сахалыы киинэни, сериаллары бэрт сэҥээрэн көрөллөр. Онон эһигини барыгына да олунньу хаҕаланыта бу мин үрүҥ түүннэрим диэн киинэни көрөгүтүөр эмиэ көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Оттон бу бааны реклама тохтобулга барыахпыт иннинэ эрэннэрбиппит курдук билигин биһиги дьэ көрөөччүбүтүгэр оонньуу биллэрэбит. Маныаха Өскөтүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттарбыт кэлэн бу остуолларга туран утарыта оонньуур эбит буоллахтарына, билигин эһиэхэ көрөөччүлэргэ анаан оонньуубутун Эһигини оонньууга ыҥырабыт, оттон оонньуубут кыайыылааҕа биллэн турар аан бастакынан биһиэхэ сөптөөх эппиэттэри ыыппыт көрөөччүбүт. Кини биһиги биэриибититтэн эмиэ бэлэх тутуоҕа. Маныаха оттон этиэхпитин баҕарабыт, тута эһиги хас биирдии көстүбүт Бу хорудахпыт кэнниттэн эппиэттэри ыытымаҥ. Эһиги бу хорудаҕа баара-суоҕа биэс сорудахтаах. Сүрдээх чэпчэки дьиҥинэн. Сүрдээх чэпчэки бу биэс сорудах түмүгүнэн биэс эппиэти барытын түмэн ыытыаххытын наада. Бу наһаа элбэх биһиэхэ смс кэлбэтин курдук биһиэхэ ыытыаххытын наада. Оттон эппиэппин ыытыах хомуйуохпут иннинэ, оны хорудахпытын этиэхпит иннинэ биһи нүөмэрбитин этиэххэ ол курдук 55 44 диэн нүөмэргэ эһиги вечер диэн тылы суруйаҕыт, тайаҕыт уонна дьэ ол эппиэттэргитин барытын суруйан баран биһиэхэ ыытаарыҥ. Оттон этэн аһарбыппыт курдук биһиги бу күрэхпит Саха телевидениетын быйыл төрүттэммитэ 55 сыллаах үбүлүөйүгэр туһуланар. Онон дьэ биһиги ханаалбытын көтүппэккэ кэтээн көрө-көрө шебит дьэ бу оонньууну үрдээх чэпчэки боппуруоһу биэрбиттэр бэттидиэхтэрин Ааһан иһэн таайыаххытын сөп. Онон дьэ инньэ диэн тураммыт билигин оттон биһиги эһиэхэ бу биэриилэртэн быһа тардыы биһиэхэ көстүөҕэ. Ту биэриилэр диэн тута этиэххэ дии. Бу биһиги ханаалбытыгар араас сылларга тахсыбыт биэриилэр буолаллар. Ону биһиги эһиэхэ таайтарабыт. Ону биллэн турар бу быһа тардыылар көстүөхтэрин биһиэхэ кыратык бу чэпчэтии биэрэбит. Ол курдуктан холобура киһи болҕойон көрөр көрөөччү көрдө даҕаны холобура ыытааччыта да баар буолуон сөп бу биэриигэ эбэтэр холобура ханнык эрэ бу биэриитэ батта диэн тута онон дьэ этэ диэн Ручкаҕытын тэтэрээккитин ылан ылынан билиэтинэн иһин дьэ ол курдук бастакы биэриибит Галина коллегабыт Галина Захаренко уонна Людмила Кострицкая бэлэмнээн таһаарбыт биэриилэрэ буолар. Ол курдук бу биһи телевидениебитэр үлэлиир аҕаһаастаах бу коллегабыт этэллэринэн дьэ бу телевизионщиктар диэн биһи бэйэбитин этэбитти. Иккис көлүөнэ телевизионщиктар буолаллар. Дьонун кинилэр бэлэмнээн таһаарбыт биэриилэрэ бу биэрии быһата сүүрбэччэ Кристопа сүүрбэччэ сыл устата тахсыбыт биэрии буолар диэн биһиэхэттэн коллегабыт сиһилии билиһиннэрбиттэр. Онон дьэ билигин көрөн аһарыаҕын ханнык биэрии буоларын дьэ бэлиэтэнээриҥ. Слово Пушкина является целительной силой, лекарством, которое может выводить человека из таких пограничных состояний, как депрессия, вегетососудистая дистония, астенический синдром. Вы можете сейчас прочесть что-нибудь из Пушкина? Дело в том, что я, я хотел бы прочесть на китайском, э, потому что еще в 19 веке, э, уже в 19 веке Пушкин был там известен. Дьэ, ити курдук көрөн аһардыгыт бу биэрии быһа тардыытын хайаан даҕаны көрдүк булахатына эһиги тутатына таайбыт буолуохтаахха тото бу биэрии үксүн араас темалары барытын араас өттүттэн таарыйан таһаарар. Ол курдук оттон киһи киһини эмиэ арыйыыга бу биэри элбэхтик тахсыбыта. Ону сүтөгүл ханатабыт биһиги биэһэн биэс, төрдөн түөт кылгас нүөмэргэ эппиэккитин ыытаҕыт. Эппиэккитин ыытыаххат иннинэ вечер диэн нууччалыы толуһуруйаргытын умнумаҥ. Ону биһиэхэ эппиэттэрбитин ону бартын түмэмэн биирдэ ытаарыҥ, бартын тустунан ыталааман. Иккис биэриибит биһиэхэ бу редакторбыт эмиэ сүбэлэһтэ ханнык биэрии буоларын ол курдук дьэ иккис биэриибитин биһиэхэ саҕалаабыт дьонунан Надежда Дмитриева уонна Галина Раевская буолар. Кинилэр государственный бириэмийэ бу суруналыыстыка халаатыгар государственный бириэмийэ лауреаттара буолаллар. Бу биһи коллегаларбыт, ытыктыыр коллегаларбыт кинилэр дьэ бу биэриилэрэ Түөрт сыл устата Саха телевидение өскөтүн Саха телевидениетэ быйыл түбэһэн биэс сыллаах үбүлүөй милитари былааны аҥардас бу биэрии түөрт сыл устата тахсыбыт. Онон дьэ билигин көрөн аһарыахайын дьэ ханнык биэрии буоларын эмиэ бэйэҕитигэр эмиэ бэлиэтэниҥ. Если уж меня Идяевский уважает и прислали мне открытку, да. значит, кто я такой? Да. Значит, уважаемый человек для них. Значит, значит нужный. приеду. Да. Ну вот я значит, это вот так вот сделал. Диэн биһиэтэн турабыт. Хэ билигин дьонтон тахсар биэриибититтэн үгүстэргит даҕаны тута дьон таайар буолуохтаахтар ол биэриини көрдүлэр да Ол биэриини көрдүгүт даҕаны хайаан даҕаны таайыаххыт дьаһаныбыт ол оннуоха ити биэриигэ элбэх көлүнү биһиги улааппыппыт диэхпитин сөп кырдык маннык көмөлөһөн этэрэй буолаха биһиги ити биэриигэ улааппыппыт ити биэрииттэн тахсыбыт элбэх ааттаах дьон эмиэ бааллар. Ол курдук биэриини иилээн-саҕалаан дьаһдьыбыт халайааччынан биһи коллегабыт Дария Ермолаева буолар. Дьонон бу кини хамаандаты бу оҕо дьарыктана сылдьыбыт оҕолоро билигин дьэ үгүс эйгэҕэ биллэр-көстөр суруналыыстыка да эдигэтигэр үлэлиир дьоннор элбэхтэринэн билигин дьэ ханнык биэритин эппиппэр да таайбыттара боло көрүөхэй. Быһата дыны көрүөхэй. Самый күтүүлээх бырааһынньык. Ол гынан Два бездомных океана глаз, два бездомных... Айка... Отаһатар пудр барны? А, Дима, арай миин билбэтим буоллар миэхэ хасааһы биэрэн этэ. Баттаххынан көрөн... Дьэ көрбүттэр тута таайбыт буолуохтаахтар, онон дьэ эмиэ үһүс эппиэт диэн бараҥҥыт ол биириятын эмиэ бэлиэтинэн кэбиһиҥ. Өссө төгүлтэн нүөмэрбитин ханатан кэбиһиэххэйин биэһэн биэс төрдөн түөрт кылгас нүөмэргэ эһиги ысымыс быһыытынан ыытаҕыт, эппиккитин ыытыаххытын иннинэ вечер диэн тылы суруйаргытын умнумаҥ. От эһиги холобура билигин биһиэхэ үс ити сорудах таҕыстан биди-биди ыытымаҥ, барытын тэҥҥэ бастакыта маннык, иккиһэ бу, үсүһэ ити диэн ыйан ыытаарыҥ. Оттон салгыы тахсар биэрэбит эмиэ оҕолорго анаммыт биэри буолар. Бу манна оттон бу үгүс бу биэри эмиэ дьэ үгүс киэҥ биһирэбили ылбыт биэриибит буолар. Кини хас да устата тахсаман бэл диэтэр көрөөччүлэр бэҕэ бэрдиттэн кинини туһунан бу театрга мунньан эмиэ улахан тэрээһини кытары ыытан турардаах. Бу кини оччотооҕу кэмнэргэ биһи көрөрбүт таһаҕана кини наһаа моднай уонна наһаа современнай бииритин ол курдук Олох оскуолаттан үрэн кэлэ-кэлэ көрөөччү. Холобур бу хас биирдии дьиэ хаҕана компьютер да хуоҕардаҕына ол бииригэ хайы-үйэ компьютер үлэлиир этэ. Билигин быһата дына көрүхэй. Все, йоу, круто! Желаю всего-всего-всего. Ты открой и выпусти сердце, звуки одолжи. Все, наверное, знаете такого человека, как э, Анатолий Сергеев. В миру известный как просто-напросто Толян. Толечка. Работает все, да? Я не вижу ваших рук! А ноги? В общем-то, хотел пожелать единственной передачи, которая есть вообще на якутском телеэкране, чтобы, в общем-то, у них все было хорошо, и им за это ничего не было, и много было денег у всех. Чэти курдук эһиги көрө даҕаны таайбыт буолуохтааххыт. Уна итиннэ оттон көстүбүт оҕолор билигин биллэр-көстөр эйгэҕэ үлэлии, хамсыы сылдьаллар. Анатолий Сергеевич көрөн барана дьэ бу кэлэн таайбыт буолуохтаахтар. Ата дьэ бэһис бүтэһик оонньуубут хаалла. Михаил биллэрин кэпсээн. Дьэ бу биэрии пуона кини бу устудьуон ыччаттарга ананарыта, онон дьэ эмиэ бэйэтэ бу биэстэн тахха устатыттан таххыбыта, бу кини бэйэтин көрөөччүтэ эмиэ сүүйэн ылбыта, билигин биһиги бу биэрииттэн баһарардыны көрүөхэй. Бу Comedy Girl шоутунан хайаан даҕаны истибит буолуохтааххыт. Кинилэр бастакы сүрэхтэниилэрэ кулун тутар сэттэ аҕыс күннэригэр буолбута. Ол эрэн кыргыттар номнуо биллэн, улахан сыанаҕа тахсан дьон-сэргэ биһирэбилин ылан эрэллэр. Төрүттээччинэн биһиги бары олус диэн сөбүлүүр, убаастыыр, таптыыр артыыспыт Алексей Павлов буолар. Онтон режиссерунан Александр Титигиров ананан үлэлии сылдьар. Сити курдук биһиги сордохторбутун барытын көрөн тайбыт буолуохтааххыт, барытын дьааһылааҥҥыт, СМС быһыытын эппиэттэргитин биэһэн биэс, төрдөн түөт нүөмэргэ ыытыҥ, иннитигэр нуччалыы вечер диэн тылы суруйгутун умнуман, онтон кыайыылааҕы. Биһиги аныгыс биһигиттэн кыайыылаахпытын билиһиннэриэхпит, отон онуоха бу эһиги СМСтаргытын ыытыы, манна хайыы үйэ биһиэхэ дьэппиттэр кэлэн аҕай эрэллэр, онон да Кытаатын дьэн көрөөччүлэрбит. Оонньуум кыайылааҕын биллэриэхпин баарабын олус үөрүүлээх буолла сөп. Уон саастаах Мэҥэ Хаҥалас Росолодотуттан сылдьар кыракый кыйшаан кыайан ылла. Кини биэс киинини таайдаһап кииннэрбитин түргэмэдик ааттыахха Гадалеха Нарьяна 2007 диэн пабликтаах кыыс. Мен үрүҥ түүннэрим хартыына режиссер Алексей Амбросев хас кините хас кинини уһулла диэн оны ааттарын эттеңе муммуттар 15 күн аптаах дархон 7 дней надежд мин үрүҥ түүннэрим диэн кинилэри билэр эбитсэ. Молодец, Оны сүбэлэһэммит хаятыбыт ити оҕо кыайыны биэрдибит олус киэни сэргиир Бири кентөттөн Нюргиана кыйылахха тахсар буланди быһа. Эриэн Бу биһиги оонньуулар бутер кыттар буоларын диэн эһигини көрөбүт. Хас сэрдэх сыныта бу курдук Алена Антонова, Нюргиана Васильева уонна мин эһигини бу сынньанарга, оонньуурга уонна киинэ туһунан билсэргэ көрөөччүбүтүн эһигини барытын ыҥырабыт. Хас сэрдэхсын сэттэни 15 аһата аһаҕас эфиргэ бииргэ болуҥ биһигинниин. Онуттан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.